Bawipa cah thi kan ngamh ni tu khi Bawipa cah kan nun ni a rak si. Amen. 2017 lio ah khan sorry 16 a donghnak ah khan Indiana ah Sule mino hna nih nithum le zan thum chung rawl ul thlacamnak an nei. Cu lio ah cun caan na kan pe kho hnga maw? Nithum le zan thum chung thla kan cam la kan ti i ei hruai kho ding kan um lo. Cucaah cun caan hong kan pe kho law kan duh ko tiah an ti. Bawipa nih a kon ve i an sinah caan ka va hmang kho. Nithum le zan thum chung caan ka hmang kho i Christmas thaizing bak khan ni 26 bak ah khan rawlulnak cu Bawipa nih a kan thawkpiak. I 27 28 ah khan 29 Bawipa nih a kan limpiak. Ni 30 ah khan kei kha Dallas in ka rak zong eh sorry Indiana in ka rak zong i Dallas ka phan. Ka phak bak ah Bawipa nih ka chawnh. Bawipa nih ka chawnhmi cu na thil i tim law tlang ah kal ti kha Bawipa nih ka chawnh ko. Na thil i tim law tlang ah kal ti kha Bawipa nih ka chawnh. Fiang tuk hin Bawipa aw si kha ka theih ko. Mah khan suitcase kha ka lak le ka thil cu kai tim. Ka thil cu kaa tim i ka palen kha ka chimh. Bawipa nih tlang ah kal a ka ti, tlang ka kal hau ka ti. A ka timi cu ah thlacam rih tuah. Na pathat zong Laitlang in a kan tlawn lio si. Thlacamnak te zong kan unau rual in hmunkhat ah na pa le zong Charlotte in rat in hi kan thlacamnak te zong tuah kan duh le hi thlacamnak te hi cu i tel kho law ka duh ko a ti. Khan mah a dih tu ah hin tlang ah cun kan thlak te la tiah ka ti. I Bawipa sinah thla ka cam. Bawipa nih a ka zaangfah i thlacamnak chungah cun kum kho ve. Tlang ah cun Bawipa nih ka palian nih cun a ka thlah. Tlang kan phak tikah pastor nu nih khan rawl kan i lim ka cu si ti cun kan der tuk kan der tuk tikah ka zoh i meng zeiti a thlen na rat a ka ti i Bawipa nih tlang ah va kal law a ka ti ka ra ko hih tiah a ka ti i si ahcun thla va cam law na taksa hi a der tuk caah hin na lung chuak hna si sual hnga maw? Bawipa nih an fialmi taktak hna si hnga maw? Thla va cam. Cun Bawipa nih an chawnh ko lai. Bawipa nih an chawnhmi tu kha nawl ngai tein tuah te ko a ka ti. Tlang ah cun ka va kai i thla ka cam. Thla ka cam i Bawipa ka phan cang. Zeidah ka tuah lai tiah Bawipa sinah thla ka cam. Mah lio cun Bawipa na ka chawnhmi cu ni 40 rawl ulh ding kha Bawipa na ka chawnh. Sinain keimah kha kei zoh a ka chimh bak ah khan keimah kei zoh bak a si kho lo ah khan bia kha ka sungphiat bak. Ah a si kho lo. A si kho lo. Ka el Bawipa bia kha ka ka nih cu a si kho lo te nan ka thinlung nih khan a si kho lo a si kho lo. Mah khan thla zong ka cam ti lo. Nikhat chung cu cun caan a dih. Ani hnihnak ka si. Pastor nu nih cun Bawipa nih an chawn maw a ka ti, a ka chawn lo ka ti. Thla va cam rih law atu cu Bawipa nih an chawnh ko la a ka ti. Thla cu ka cam ṭhan. Bawipa aw cu fiang tuk in ka theih ṭhan ko. Mah khan ka lau tuk cang. Le ka ka in Bawipa ca thi ka ngam ka rak timi kha ka lih si. Thi ka ngam lo kha ka theih tuk. Bawipa, na ca thi ka ngam ti ka rak i au sekmi kha a taktak ah khan ka ngam ti lo. Ka thi la ti kha ka phang cang. Ka thi la ti kha ka phang cang ka ngam naisai ti lo. Mah khan pastor nu nih a ka timi cu Pathian nawl ngei ruangah A thi man thi law na nung ṭhan la ka ti bak ko. Amen. Pathian nawl ngei ruang a thi man thi law na nung ṭhan bak la ti. Mah cu bia ka khat te bak cu a ka leh. Mah khan Bawipa nih a ka luhpi. Bawipa nih rawlulnak cu a ka thawkpi. Amen. Thiang Thlarau hi kan si cang. Hallelujah. Thiang Thlarau hi rawlulnak cu kan lut i ni 30 reng lo si. I ni 30 reng lo si i cu ni 30 reng lo ahcun Bawipa nih ka chawnh. Bawipa nih ka chawnhmi cu kha atu hi aa lim deng cang a ka ti. Na thlacammi aa lim deng cang. Cucaah cun bia pakhat in na thinlung ah i cinken ti kha Bawipa nih ka chawnh. Zeidah si ti si ahcun na leng na chuak te lai i ah Bawipa nih an zaangfah tuk. Bawipa nih an zaangfah tuk. Bawipa nih an bawmhnak. thlacamnak thawngin ni 40 na di kho an i ti tikah an i ti tikah na lehnak ding bia tiah Bawipa nih a ka chimh. Cu na lehnak ding bia tiah ka chimhmi cu ah Bawipa nih a ka bawmhnak si loin amah Bawipa nih a ulmi si tiah na ti hna la ti. Hallelujah. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Bawipa thawng in kaa lim timi le Bawipa nih a lim timi cu ai khat maw ai dang? Ka chim rih lai mu. Bawipa thawng in kaa lim timi le Bawipa nih a lim timi kha ai khat maw ai dang? Ai dang. Bawipa nih a lim kha. Jesuh kha mi cheukhat nih an va kal hnawh i Bawipa kha Johan zultu hna cu atu le tu rawl an ul. Farasi mi hna zong atu le tu rawl an ul. Zeiruang ah dah nang na zultu hi rawl an ulh lo? Farasi mi hna cu atu le tu rawl an ul. Johan zultu zong atu le tu rawl an ul. Zeiruang ah dah nang na zultu hi rawl an ul lo tiah mi cheukhat nih Jesuh cu bia an rak hal. Jesuh nih a lehmi biafang kha tuzan ah chim ka duhmi cu si. Kha. Nupi ṭhitu pa an sin i a um chung cu rawl cu an ul lai lo ti. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa an sin i aa ṭhen caan kha phan lai i cu tikah cun rawl an ul te lai ti. Hallelujah! Nupi ṭhitu pa an sin i aa ṭhen caan a phan te lai i cu tikah cun rawl cu an ul te lai ti. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Jesuh a kal i ahodah ra? Thiang Thlarau. Jesuh a kal i ahodah ra? Thiang Thlarau. Jesuh nei ah ahodah um cang? Thiang Thlarau um cang. Hallelujah! Cucaah Jesuh a kal i Thiang Thlarau a ra bak. Cu Thiang Thlarau he thlacam ṭi, cu Thiang Thlarau Bible rel ṭi, Thiang Thlarau he rawl ul ṭi kha Bawipa Jesuh nih a chimmi si. Cucaah cun tuzan rami vialte hna Thiang Thlarau na herh tuk. Hallelujah! Bawipa min tiang thang ṭha ko seh. Thiang Thlarau na herh tuk. Jesuh Khrih a kal bak i Jesuh nei ah hodah rak ra? Thiang Thlarau rak ra. Minung kan rak si lo. Minung kan rak si lo. Kan nunnak pek bak ka si ko. Hallelujah. A ultu cu Thiang Thlarau. Kan nih kan rian cu kan nunnak pek ka si ko. Thinlung pek, nunnak pek ka si ko. Bawipa nih a tuah. Bawipa nih ka zaangfah i ni 40 cu amah nih a ka lim piak. An ni hnihnak zanlei sang ah zeihmanh kaa thei ti lo. Mithi bantuk in ka um cang. A thaizing ah pastor nu nih ka chung le ka chawnh hna i rak la cang u law a ti. Nan ka hmuh ko hi mu. Mah hihi minung pathum an i zawn. Pakhat nih an ka cawi kho lo. Ka tak kha a rit dih cang. Mah khan Siavan ram uk an chawnh i Siavan ram uk nih khan a keng kha ziat u a ti hna. Hai leng in mu. A takpum hi ziat dih u ti hna le kei cu zeihmanh kha kai thei ti lo. Ka takpum kha an rak ka ziah dih. Mah hnu ahcun Sizung ah an ka chiah. ICU ah zan sarih ka um. Cu hnu ahcun khan ah khan dang an ka ṭhial i khan dang ah zan hnih ka um. Ima ahcun ka palian nih a ka chimhmi si. Doctor te nih na tak kha an zoh tikah khan si kha ni rawnh duh zokzok ti lo ti. Mu hi bantuk hi vuaknak ruang maw thi si ti bantuk khan an ruah cang ti. A sen dih te khan an zum ti lo ti. Pakhat khat bak ah khan an ruah cang ti. Mah khan an auh i saupi bia an hal, bia an ruah. Mah khan ah kanmah Kawlmi nih mi hi bantuk hi kan i ngeihmi si ti kha ṭha tein a chimh khawh hna hnu khan si pawl kha oxygen kha an van ka pek. Kei cu zeihmanh ka thei rih lo. Mah lio ah cun Kachin nu Pathian nih a umpimi fanu mah kha ka chungle nih phone an rak chawnh. Ka chungle nih phone an rak chawnh i thla na rak campiak kho hnga maw tiah an van an van an va chimhmi si. I phone chungin thla a ka campiak i thla a ka campiak ah timi cu Thaizing zanlei ah mit ai au la ti. Hallelujah. Thaizing zanlei sangah mit ai au lai. Cu oxygen he vei he bak cun ka si ko. Ya tu ka chimmi an ka chimmi kha si keimah i mu keimah nih cu zeihmanh kaa thei ti lo ca ka thei ti lo. Mah khan Bawipa nih a chimmi bia cu a tling taktak i a thaizing zanlei sangba khan ka lung hong fim, ka mit hong au i zei ruang dah khaka ka phak kha kaa hngal lo tlang cungah si rua tiah ka ruah. Ka mit ka van au bak khan eh ai hngilh mi ah khan kai rel ko cu. A se atu hi zanlei pumpai ka tlawh ko lai ka ti le khoi ka Bible kha ka van ti na ka ka bang khoi ka Bible kha ka van ti na ka palian nih tlang si ti lo hi a ka ti. Sizung si cang ti ya sizung zeitin dah ka phak khawh ka ti ka khuaruah ka har tuk. E thil sining kha an ka chim. Thil sining kha an ka chim i ah Bawipa a si. Bawipa a si. Kan thinlung ah na thi cang. Kan thinlung ah na thi cang. Asinain atu ah Bawipa nih nunnak an pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk an ti le ka chung le cun lawmhnak mitthli pakhat luang dih ko. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Zeidah tuzan ah chim ka duh ti si ahcun Pathian nawl na ngeih ahcun Pathian nih na nunnak hi ṭuanvo a lak dih. Amen. Rak ka zul Pathian nawl na ngeih ahcun na nunnak hi Bawipa nih ṭuanvo a lak dih. Ṭuanvo a lak dih. Pathian nawl na ngeih ahcun na nunnak hi Bawipa nih ṭuanvo a lak dih. Hallelujah. Kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kha. Cucu Bawipa nih a tuahmi si. Minung nih kan tuahmi si lo, Bawipa nih tuahmi si. Van ka zul ṭhan u. Bawipa caah thih kan ngamh ni khi Bawipa caah kan nun ni bak a si. Bawipa caah thih na ngamh rih lo ahcun Bawipa caah na nung taktak rih lo. Bawipa ca thi kan ngamh bak ah Bawipa ca kan rak nun ni taktak cu si ko. Amen. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. E saupi ka din a ruang cu doctor te nih khan thla hnih thla thum paoh cu khual tlawng lo i din sen ti ca khan ka din. I ka din hnu ah Springfield ah Khrihfabu in ni thum le zan thum chung rawl ulh thlacamnak an nei. An pastor pa nih a rak ka chawnh i na rak ra kho la maw tiah a ka ti. I Bawipa na ka zaangfah an sin cu ka va phan. Airport ah khan pastor pa aa manh lo caah Khrihfa upa le member nih an rak ka don. Motor cungah khan bia cu kan i ruah thluahmah. Bia cu kan i ruah thluahmah i pastor inn kha kan phan. I a zanlei kha pumh colh a si. Kaa din tlawmpal kaa din i kan i pum colh. I rawl ul thlacamnak kong cu annih kha a kip a thaizan a thaizing bak rawl ul kha lut ding a si cang ca khan rawl ul kong kha tette rak kan khan piak law kan duh ko an ti ca khan Bawipa zong nih a ka zaangfah ve le mah zan ah cun rawl ul thlacamnak kong cu tette ka khan zeitluk in dah rawl ul thlacam a ṭhawn timi kha tette ka khan tette ka khan tiah khan Thlacamnak cu kan i lim. Mah hnu khan a cheukhat nih khan ah na it tuah tuan ah na it tla maw an ka ti. Le ka it tla lo ka ti le an timi cu ah a sia cun zei poah siseh kan i kan i leng bang la an ti. I an ka leng Khrihfa upa cheukhat le member kha kha member pakhat chungah khan kan upa kum saupi gastric in a zaw cangmi um. A ngeih Tette ka khanmi kha a ngei tikah khan a thinlung kha a hlawhsia tuk cang. Mah khan a timi cu bia kan hal kho a ka ti. Na ka hal kho ko ka ti a timi cu gastric ka nei a ka ti. Gastric ka nei le rawl ei hi mi nih pahra te ka tlai hmanh ah hin ka thlen chuak dih te. Mu ka thlen chuak dih le ka chung hi a lin dih te. Cucaah cun kei hi susi tuahmi ka si le A cam hmaan khawh cung hmaan bakin rawl ei hi kei zong cu lo cun ka thlen kha a van chuak thluahmah. Pakhat khi kei tuh ta peng hau ka ti. Mah cu mi ni panga te hmanh, mi ni pathum te hmanh a ro i cu tluk i ka thlen nih a ka paih mi cu rawl ulh ning law zeitin ka si hnga ti a ṭih tuk cang. Khatle van ruah le Bawipa ca zeizong vialte si kho dih. Rawl ul thlacamnak cu a ṭhawng tuk. tiah tette na khan fawn. Rawl ulh kha a lung ah chuak cang. Khattelei in ka gastric kha puang hnga maw ti kha phang cang. Um awk thei ti lo. A lungthin kha bia a thlek kho ti lo. Mah khan ka timi cu kha na thinlung thlek ko. Thaizing ah rak ra rawl ulh dingah Thiang Thlarau nih an bawmh lai. Thiang Thlarau nih an bawmh lai le tutan ah hin luatnak damnak Bawipa nih an pek la rak ra ko tiah khan ka ti. Mah ah khan a thaizing ah khan rawl ulh thlacam dingmi paoh a hmai ah rak ra u law si tete kha chung thianhnak si kha rak ding u tiah ka ti. Mah khan a chin mah tia te kha si chin khat cio kha si ko. An rak din i kan upa cu ai ṭan si ve ko. Gastric a phak mi cu ai ṭan si ve ko zoh i ai ṭan si ko ka hmuh ko. Ha khan hi ka rawh phak bak ah khin khi bantuk in an nu khan nau ai pok le a kut dong ding hlah ding hlah ding hlah ding hlah in ṭhial ding kan si kha rawl na ul ahcun na ṭhial kho la lo ti bak si a men lo mu nu pawl i kan power rak ṭhawng tuk le si lai cu a men lo mah ka upa kha a timi cu ya kan nu Thawngṭha chimmi ṭha tein na ngai lo maw? Rawl ulh lomi zong nih din khawh si chung nemnak si ti kha te palak ding ko. Din le thaizing cu puan tom he bak hong chuak. Ziah nan inn cu na ṭhial ni lo maw ka ti le inn ṭhial biapi lo Jesuh he ton biapi ti. Hallelujah! Kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kan kum beng tan hna si. Inn ṭhial biapi lo Jesuh he ton biapi. A ti le puan tom hei bak cun hong ko. Biakinn chungah cun cawnpiaknak cu kan nei le mah cawnpiaknak kan nei cun hnu te khan a ka zoh peng. Mah ah khan chun kha kan van i din i 12 reng ti lo cu mu. Kha tuchun i cawnpiakmi ah zeidah na nunnak ah rian ṭuan ka ti pakhat hmanh ṭuan lo ka ti. Zeitindah pakhat hmanh nih ṭuan lo ka ti. Zeitin ka bawfa ti la ka ti le na chimmi pakhat hmanh ayung ka sei kho lo ti. A sia te fak maw? Fak hlah. A fak lo. Kha. A zan se Bawipa nih bia na khian an damter cang. Cucaah cun a fah kha hngak ti hlah, a fak ti lai lo. A dam cang, a dam cang, hngak ti hlah. Zanlei cu seh, fak ti lo. A thaizing tal cu a fak te ko la ti. A thaizing zong fak ti lo. A kip tu bak ah plastic bak in a thurmi lawngte kha a luak dih i Bawipa nih damnak pek lawng hmanh si loin Thiang Thlarau he an i tong. Hallelujah! Kan Pathian min tiang thangṭhat ko seh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau he an i tong. Damnak a hmu. Atu cu nikum ah ka kal ṭhan i Khrihfa upa rak si cang. Khrihfa upa rak si cang. A ka timi cu mengku a ka ti hoi ka ti le susi a leih lengmang mi kut kha a ka ti cu ti le Bawipa nih tu cu Bible kaunak a thlen cang ti. Hallelujah. Bawipa min cia cang ṭha ko seh. Ka kut i susi leihnak lawng si ti lo ti. Amen. Bible zong a kut nih a kau thluahmah cang e ti. Kan.